Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri'nde hizmete giren ilk 5. nesil avcı uçağı F-22 Raptor'dır. Türkçe karşılığı yırtıcı olan bu uçağın ismi kulağa korkutucu geliyor. Ama bu ismi sonuna kadar hak ediyor. Üstün teknolojiyi, son model aviyonik sistemleri ve hava üstünlüğü sağlayan oldukça verimli motorları kullanan F-22 Raptor, günümüz ordusunda rakipsiz bir savaş uçağı.